Fürst Wit. Ten jo mužaku tvaril, a wun jo z teje wielkie góry drogu dal twarić. A nint jo wun ze swoim brunym kuniom dele rajtował. A pun jo ten kuń se te geniki zlamał, a pun jego kunia dal zastrzelić. Pun wun jo musał do jego hajmata piszy hyć, a jego żeńska jo k niomu ciszla z jeje kuniom. Pun jo wun musał piszy ci jego żeńsce hyć, a gleich jomu niej żadny kuń zase posuwał. Pun jo musał chwilu piszy chujzić. Tak delgo, aż wun zase k jednemu kuniu ciszał, aż jomu ań pasował. Pun jo wun z jego żeńsku do wózki dziwurdował, a mużakowie nie mogli jej tak zuba wen weznuć. Gdyż jo wuna do wózki ciszla, da jo se ten slojek 5 raz ruce humył, a pun jo jej ten zub na predny raz wuczanul. Pun jo se ta fürst szpiklerka jare weselila, aż wuna tajkig muża putrichila, aż jej tak chycie scenil. Wuna jo jomu dobru belonu dala. Wuna z tej hobej do mużakowa zas curik ciszlej. Da jo princ Wilhelm jima naprzeciwo ciszał, aż ten z tyma chopil pojedać, aż wun jo słyszał, aż wunej bude tej ten mużaku cidać. A wun jo chycie delgo ten mużaku miał, a pun jo wun iberdal szwiger synoj fürst Witoj, aż mógł wun też w tym mużakowie bydlić. Wun pak jogo nie delgo potem na nie dzierżał, niento jo wun temu graf Arnimoj cidał.